Sekalipun melalui 4 tahun yang penuh ketidakpastian akibat perang dagang dan setahun pandemi global, petani di berbagai penjuru Amerika masih mendukung Presiden AS Donald Trump. It appears that the president's chances grow dimmer day by day. I certainly think that you could see instances of fraud and manipulation, but I find it hard to see that there would be that on the scale that would be needed to turn it around. Yeah, I think it's done. Fred dan Brian adalah petani di negara bagian barat tengah AS, Illinois, di mana Presiden terpilih Joe Biden menang telak dengan dukungan dari daerah padat penduduk seperti Chicago. Tapi pedalaman Illinois, di mana Trump lebih populer, adalah jantung industri agrikultur AS. Walaupun hanya 1% penduduk AS yang tinggal di lahan pertanian, tapi industri agrikultur mewakili 5% produk domestik bruto nasional. Illinois adalah salah satu eksportir jagung dan kedelai terbesar di AS. Dan jadi alasan Brian dan Fred memperhatikan pilihan Biden untuk memimpin Kementerian Pertanian atau USDA. I'd rather see someone who's more production ag oriented to fill that role, who can understand the needs of rural America and the farmers, because really USDA is the one advocate we have in administration. Banyak petani menilai Menteri Pertanian AS saat ini, yang juga mantan Gubernur Georgia, Sonny Perdue, sebagai pembisik Trump. Pandemi COVID-19 juga berdampak pada sektor pertanian di Amerika Serikat. Selain isu klasik terkait produksi dan perdagangan, Menteri Pertanian pemerintahan Joe Biden juga diharapkan bisa menghadapi krisis pangan akibat pandemi, membangun kembali ekonomi pedalaman Amerika, dan menyejahterakan petani di pedalaman Amerika. Analis sektor pertanian menyebut perwakilan perdagangan dan Badan Perlindungan Lingkungan AS juga sangat berpengaruh pada kebijakan pertanian AS. But the other one I think is the USTR position, and whoever that trade representative is will be a very, very key person for us. Closely followed by that would probably be who the director of the EPA is. Sektor pertanian di AS juga sangat dipengaruhi kebijakan perdagangan. Selain Kanada dan Meksiko, Tiongkok adalah mitra dagang terbesar ketiga AS. But there's a lot of unknowns, especially when it comes to China. And as you know, China is the big player in the game when it comes to the dollars and the purchases they make. Di bawah kepemimpinan Trump dan Menteri Perdue, puluhan miliar dolar digelontorkan sebagai bantuan bagi petani yang terdampak perang dagang, terutama dengan Tiongkok. Sekalipun perang dagang telah mereda, pembelian produk seperti kedelai yang dilakukan Tiongkok belum menyamai jumlah pembelian sebelum perang dagang. But they're still purchasing more from the competitors of the United States than they are from the U.S. Analis menilai dampak dari kebijakan perang dagang pemerintahan Trump mungkin baru akan dirasakan setelah Trump tidak lagi menjabat. Yeah, Biden is in a better position when it comes to trade policy, in some sense, in a negotiation sense, because of the actions that the Trump administration has taken. At the same time, though, it's been quite disruptive. Sejumlah nama masuk bursa calon Menteri Pertanian Biden, termasuk mantan Menteri Pertanian 2 masa pemerintahan Barack Obama, Tom Vilsack. Vilsack yang juga mantan Gubernur Ohio adalah penasihat Biden dalam urusan pertanian dan pedalaman AS selama kampanye 2020. Demikian laporan Virginia Gunawan dan tim VOA.